2 дні ў брэсцкім гандлёвым цэнтры «Варшаўскі» не сціхаў дзіцячы смех. Свята добрага настрою, усмешак і аптымізму адбылося дзякуючы сумеснаму дабрачыннаму праекту шматпрофільнага цэнтра для дзяцей і моладзі і фонду «Новае пакаленне». Свята вылучалася з шэрагу падобных тым, што ўсе забавы падыходзілі адначасова і здаровым дзецям, і іх равеснікам з асаблівасцямі развіцця, каб ніхто не адчуваў сябе ў баку. 3 декабря – Международный день инвалида. Мы наше мероприятие приурочили к этому дню. Наша цель – создание безбарьерной среды, чтобы дети как с особенностями, так и наши здоровые дети могли вместе играть. Безбар'ернае асяроддзе – гэта далёка не толькі асаблівыя ўмовы, але яшчэ і паважлівае стаўленне. Выхоўваць яго трэба з самага дзяцінства. Выдатны старт для гэтага – інклюзіўнае свята праекта «Падары усмешку дзецям». Этот проект направлен на социализацию детей с ограниченными возможностями. Очень важно, чтобы такие дети чувствовали себя в этой жизни востребованными, нужными, ну, наверное, успешными. Майстар-класы, аніматары, аквагрым, гульні, прадстаўленні і абавязковы пункт – чароўная ёлка жаданняў. Заняцца маленькім берасцейцам было чым. Для асабліва дапытлівых, акрамя забаў, тут яшчэ і маса пазнавальнага. Супрацоўнікі дзяржаўтаінспекцыі не засталіся ў баку ад свята. У гульнявой форме яны вучылі дзяцей правілам дарожнага руху. Дети – это наше будущее, и все они должны знать правила дорожного движения. А сегодня практика показала, когда мы проводили мероприятия с детьми, что зачастую маленькие дети, даже находясь в кресле, знают намного лучше правила дорожного движения, чем их родители. Выдатным замацаваннем правілаў сталі карысныя прызы. Але з карысцю тут час правялі не толькі дзеці. Я будущий педагог, поэтому это очень важно для меня, как какой-то опыт для будущего. И мне здесь действительно очень нравится. Я буду играть в сценке. Этим очень довольна, что возле нас рядом такой праздник, очень много всяких развлечений, очень хороший концерт хороший, очень хорошо, очень нравится. Девочка моя очень довольна. Мне понравилось рисовать на лице. Праздник классный, Да, он очень нам понравилось. Понравился, он прикольный. Там и поют, и все делают. Побольше бы таких мероприятий делали. Удзельнікі адзначаюць, менавіта такім сёння павінна быць кожнае свята, каб дзеці з асаблівасцямі развіцця прымалі ў ім непасрэдны ўдзел. Ірына Карольчанка, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».